Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlak channel in lunglawm in kan i don hna. November na hra zanlei thawngchimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CDF Hakha nih Hakha peng chungah sachil luhpi an khap. Social media lian taktak ngeitu Meta company i rianṭuantu minung 11,000 leng hna cu an rian in an dinhter hna lai. November na riat ni nikhat chung lawngah AA le ralhrang karlak ah kahdohnak hmun nga ah a chuak. Ralhrang lei in minung 10 an thi i hriamnam cheukhat zong kan lak tiah AA nih cun a thanh. Jincei ah mei kanghnak a chuak i minung pali an thi i inn inn riat zong a ciam timi le a dang ram chung i a cangmi kong he pehtlai in thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Hakha CDF hna nih Hakha peng chungah saṭhil luhpi an khap. CDF Hakha nih Hakha peng chungah November na hra ni thawk in saṭhil luhpi khawh a si lai lo tiah November na kua ni ah thawngthanhnak an tuah. Saṭhil zawtnak a chuak i mizapi sunghnak tampi a chuah caah 2022 November na hra ni thawk in kan on ṭhan cang tiah thawngthanhnak a um hlan lo Hakha peng chungah saṭhil luhpi khawh a si lai lo. A rami hna cu hmuhnak poah kirter ding, kir duh loin a lutchih mi hna cu an saṭhil chuh in dothlennak caah hman ding in le an minung cu kirter ding. Kir a duh lomi hna minung hna cu hramhram in kirter an si lai tiah CDF Hakha nih an cathanh chungah an langhter. Social media lian taktak ngeitu Meta company i rianṭuantu minung 11,000 leng hna cu an rian in an dinhter hna lai. Facebook, Messenger, Instagram le WhatsApp ngeitu Meta company chung i rianṭuantu minung 11,000 leng hna cu an rian in dinhter an si lai tiah theih a si. Hi biachahnak tuahmi nih hin atu lio kan hman ngaimi online app Facebook, Messenger, Instagram le WhatsApp hna zong a hnorsuan pah lai i anmah Meta company chung i an rian ṭuannak zong zatuak ah 13 a ṭum kho tiah ruahdomh a si. Cu pinah Meta company pawl zong a hnorsuan pah ngai lai. Meta company CEO Mark Zuckerberg nih cun hi thil a can dingmi a tuartu caah a fah lainak kong le a hleiin hi thil a cang dingmi ah a hnorsuan dingmi rianṭuannak hna cu a lung a ṭhatlonak bia zong a chim pinah hi biachahnak kong ah hin ṭuanvo lak aa timhnak bia zong a chim chih. Caṭial thiam Acidaw a nunnak a liam. Mipi hna nih uar tukmi caṭial thiam Acidaw kum 50 cu November na kua zan suimilam 8 le cheu tluk ah a nunnak a liam tiah theih a si. Acidaw cu caṭial thiammi mipi thinlung a latu pakhat a si. Bazai le capo ṭial lei zongah mi nih an uar tukmi caṭial thiam pakhat a si. Acidaw cu September thla chungah khan Thailand ram Bangkok ah cancer daplonak in a va thlop. A rak tlunh hnuah Pinlung sizung ah aa thlop lioah a nunnak a liam hi a si. Naite zongah khan amah i a chuahmi biazai le music komhmi album pakhat cu a chuak tiah theih a si. Ralhrang Khamaya 424 in ralkap pakhat cu Shanram chaklei PSDA sinah kuanzen he aa fonh. Shanram chaklei Namkham khua ah hram a bunhtu ralhrang Khalaya 424 chungin ralkap Suṭheih cu Shanram chaklei mipi humhimnak phu a simi PSDA sinah meithal kuan le bawm cheukhat hna he a rak i fonh tiah People Security and Defense Army PSDA phu hna nih cun November na kua ni ah an thanh. Ralkap Suṭheih nih hin ralhrang hna hi phungning loin rianṭuanṭi cu a zeiti hmanh in a duh ti lo caah a nunnak thap in a rak zaam hi a si tiah PSDA i rianngeitu nih Mekong News ah a chim. Ralhrang kuttang i um liomi midang hna zong a rannak in kan sinah rak i fonh dingin forhfialnak zong a tuah chih. Ralhrang hna bawizik Min Aung Hlaing aa citmi mawṭaw a pah dengtu tlanglawng mongtu pa a rian an ṭhumh lengah thlaruk chung a thlahlawh an phihpiak. Ralhrang hna i bawizik a simi Min Aung Hlaing citmi mawṭaw a pah dengtu tlanglawng mongtu pa Phulahpi cu a rian an ṭhumhter i thlaruk chung a hlahlawh an phih lengah training a thar in an kaiter ṭhan tiah theih a si. October na 19 zanlei suimilam 6 tluk ah Naypyidaw Pyinmana Buta kar mengtung 226 ah Min Aung Hlaing a rak i citmi mawṭaw thluan cu Phulahpi mawnghmi 68 RGC nih hitin pa a timh hi a si caah Min Aung Hlaing nih hitin dan a tatnak hi a si tiah theih a si. Cu kongah tlanglawng mongtu Phulahpi nih cun a caan le a hmun hmaan tein a rian a ṭuanmi a si i Min Aung Hlaing te phu nih phungning loin hitin tlanglawng lam an lonh i an kal caah hi thil a chuahnak hi a si tiah theih a si. Hi thil a can ruangah Phulahpi cu thongthlak an timh nain tlanglawng lei rianngeitu pakhat nih biakamnak min a thutpiak caah an thlah ṭhan tiah theih a si. November ni 8 ni ni nikhat chungah AA le ralhrang karlak ah kahdohnak hmun nga ah a chuak. Ralhrang lei in pahra an thi i hriamnam cheukhat zong kan lak tiah AA nih a thanh. Yakhan ralkap AA le SAC ralhrang hna karlak kaphnih kahdohnak cu November ni 8 ni ni nikhat chung lawngah hmun nga ah a chuak i ralhrang lei in minung pahra tluk an thi tiah AA nih November ni 9 ni ah cathanh a chuah hi a si. Yakhan ram nitlak lei ralhrang hna sakhan umnak An peng, Minpia peng, Mawngdaw peng le Palawa peng chung hna ah hi bantuk in kahdohnak a chuah hi a si. Minpia peng Khonglong Chong khua i nitlak chaklei mengtung pakhat tluk aa hlatnak ah ralhrang ṭapmah 55 kuttang ralhrang hna hriamnam le kuanzen a phortu ralhrang zat tilawng pakhat le cu tilawng himhimnak a lakpiaktu helicopter pakhat cu rallam hmun hnih in kan kah hna tiah AA nih cun an langhter. Cu zat tilawng cu fak in a rawk lo nain a chung i ummi ralhrang cheukhat hna cu an thi i aa hliammi zong an um. An peng Kazukhaing khua i nitlak thlanglei mengtung pahnih tluk aa hlatnak AA ralkap pawl umnak lei ah ralhrang hna an rak luh caah November ni 8 Chunhrawng zongah khan kaphnih karlak ah kahdohnak a chuak tiah theih a si. Hi kahdohnak hi minute 45 chung hrawng a rau. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanlei sang ah an peng. Hingwat khua in nichuah thlanglei meter 500 tluk aa hlatnak ah ralhrang Khamaya 308, 355 ṭangṭi phu hna le AA karlak ah kahdohnak a chuak ṭhan. Mawngdaw peng Yachi khua in nichuah chaklei ah ralhrang ṭamah 77 le Cingchawng Nakakha ṭangṭi phu hna cu AA ralkap umnak lei ah rallam an sial caah kahdohnak a chuak. Palawa peng Pakawa khuakam zongah suimilam a cheu tluk hrawng kahdohnak a chuak. Cutin kahdohnak a chuahnak ah ralhrang lei in minung pahra tluk an thi i hliamtuar zong an um lengah hriamnam cheukhat zong kan lak khawh tiah an langhter. Cutin kahdohnak a chuah chungah ralhrang lei nih Mepung peng Cucia khua in chaklei ah ummi Yuchong Byuha kung in le An peng Yuchong khua i nitlak chaklei ah ummi Suichong Byuha kung hna in hriamnam ngan in kah an bawmh hna tiah an cathanh chungah cun an langhter. Phekhung peng ah ralzaam pawl umnak Leiyua khua cu SAC ralhrang pawl nih hriamnam ngan in an kah caah kum riat ngakchia pakhat i tel in minung pali hliam an pu. Kaya ramkulh Phekhung peng i ummi ralzaam pawl umnak Leiyua khua cu SAC ralhrang pawl nih November na kua zan suimilam pakua hrawng ah khan hriamnam ngan in an kah caah kum riat ngakchia pa pakhat i tel in minung pali hliam an pu tiah theih a si. Hi bantuk in hriamnam ngan kuan nih a khen caah hin kum 81 a simi Daw Mu Tan, kum 44 a simi Daw Mu Mata, kum 56 a si cangmi U Khan le kum riat ngakchia pa hna cu hliam an tuar hi a si tiah theih a si. Mah Hi bantuk in hliam a tuarmi hna chungin kum 56 a simi U Khan hi a paw a khenmi a fah ngai caah a nunnak caah thinphang a si tiah Phekhung peng mipi hrithruainak phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Mah hriamnam ngan kua nih tlak ruangah hin mipi inn inn hnih zong a rawk tiah theih a si. Dimosu peng ah ummi sac ralhrang pawl cu sniper in kah an tong i minung pakhat a thi. Dimosu peng chung i ummi sac ralhrang pawl hna cu sniper in kah an ton caah sac ralhrang lei in pakhat a thi tiah KNDF Battalion 5 nih cun November na hra ni ah cathanh an chuah. Nilsan November na kua ni Zanlei suimilam 12 le minute 4 tluk ah khan Tisuli khua pawngah sentari a cawngmi ralhrang hna cu sniper in kan kah hna hi a si tiah an langhter. Hi bantuk in kan kah hna ahhin sac ralhrang lei in pakhat a thi i kanmah lei tu cu hliam a tuarmi um loin ṭha tein hnu ah kan kir kho tiah an langhter chih. Ciaing Seici peng ah sac nih kahmi hriamnam ngan kuan nih khen ruangah nu pakhat hliam a pu. Kihir ramkulh Ciaing Seici peng Ṭenkhun Ṭan palik sakhan ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl nih tuni November na hra zinglei sangah hriamnam ngan hna cu kahthlolh in an kah caah tualchungmi minung pakhat hliam a pu tiah theih a si. Tuni November na hra zinglei suimilam 8 le minute 30 tluk ah Wenyo District Ṭenkhun Ṭan khua palik sakhan ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan hna cu duh paoh in an kah caah hi bantukin nu pakhat hliam a put hi a si i a hliamhma tu cu a fak tuk lo tiah theih a si. Pungnacun peng ah sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan le vanlawng hna hmangin kahdohnak an tuah caah mipi hliam a pumi an um. Yikhan ramkulh Pungnacun peng ah hramhram in uknak a latu sac ralhrang pawl nih tuni 2022 November na hra zinglei sangah hriamnam ngan hna cu an kah pinah vanlawng zong in kahdohnak an tuah caah mipi pawl hliam a pumi an um tiah theih a si. Pungnacun peng Kundawn khua, Yepingying khua le Andin Yuak Tikung khua pawng hna ah ralhrang pawl nih hriamnam ngan cu kahthlorh in an kah tiah theih a si. Mah lawng si loin vanlawng hna hmang zong in kahdohnak an tuah caah Yepingying khua i sianginn hna le Phiungki sianginn hrawnghrang hna zong a rawkmi a um tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih hi bantukin kahdohnak an tuah ruangah hin hliam a tuarmi hna chungin Anyinti khua i ummi kum 15 ngakchia pakhat te cu sii-ai thlopburnak kongah lungrethei ngai a si tiah an langhter. Yincei ah mei kanghnak a chuak i minung pali an thi. Inn innriat a ciam. Mon ramkulh Pawng peng Yincei ah nihin November na hra zinglei suimilam 3 tluk ah mei kanghnak a chuak i chungkhar minung pali an thi i inn innriat a ciam tiah thawng theih a si. Zeitindah mei kangh aa thawk ning a si ti cu ruahdomh in chim cio a si nain a ruang taktak tu cu fiang in theih a si rih lo. Mei aa thawknak inn i chungkhar minung pali cu mei nih a kangh hna caah an thi tiah theih a si. A thimi hna cu Daw Tan Tan Khan, inn ngeitu, Mong Lin Thwin, Daw Khin Zi le Mah Zin Zin Phyu hna an si. Cutin mei a kanghnak cu mi zung, zatlang bu hna le tualsung mi hna i bawm in an phel ko nain zinglei suimilam 6 tluk lawngah an hmih khawh tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung tlang channel a dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin, nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai. Kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.